hatai harung par wngwi ma phaikha o jaga, chwng khnakha, tini phungo kwthwi mano hwnwi, omo khe tamni bagwi omo hai wngna nang? Omo hai wngmani karon hwnkhe bo hai si, puila ni simi sukrubui kisa sai khna rwmano ang, omo hwnkha hwnkhe ek sapta romwi omo hai kisa wngwi tonglaimani khobor si. Hwnkhe puila hwnkha hwnkhe chini nok ganani bachwi ni sori hamya wngkha, sori hamya wngwi borok doctor naijakha, doctor o borok 4 ki 5 din tongwi phaikha, hamkha hwnwi rohorjakha, hwnkhe borok nogo phaimani pore borokni bohok samani barikha, barimani pore borok tamo khaikha omo, ochaini oro thangkha, hwnkhe ochaini oro thangkha hwnkhe ochai sakha bongno, norokno kebo omo hai khlai tongo. Mane, thwngwi rok tongo ba ochai saka ta thanai rokno? Ochai saka thwngwi rok tongo. Ochai hwnkhe biyangni? Ochai hwnkhe ayang Mirja, Samuksora Mirja. Mirja. Omo hai hinwi sao borok. Omo Ramsora. Ramsora. Bo hai. Hwnkhe aro thangwi phaikha hwnkhe borokno saka hwnkhe borok, ochai sai rohoro, omo hai, omo hai, omo hai nok gana o borokni buphang tongo, omo hai tongo hwnkha hwnkhe paran borok romkha, are borok nok si omo hai jaga bo tongo. Hwnkhe omo hai khe sondeho khaikha hwnkhe babuno saka, norok de khlai hinwi saka hwnkhe babu saka chwng khlaiya hwnkhe norok ochaini oro ma thangnai. Mane, nini babuno berkha, o sori hamya wngnaino nwngno khlai tongo. Omo hai hinwi berkha. Khlai tongo to saya ku, khlaina hinwi sao. Hwnkhe haini bagwi babu gosiya hwnkhe babu ochaini oro thanglaikha borok. Thanglaikha hwnkhe babuno swngkha hwnkhe babu saka ang to kunu maya. Hwnkhe, ochaini sao, ochai bo saka, nini oro to kunu kwrwi, hinwi saka hwnkhe, nini bihik ni oro si, thaitam okhor tongo, bahai rok hinwi saka.